Vek caan ṭha caan sunglawi in pe lehsaltu Lalpa Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan ah hizat minung amah thangṭhat khawm thei ding kan ra suak hi a ropi. Kan umnak leilung tlun dinhmun ih a pek lo ruangah tuzing kha tithut thin thu kan run than awknak tla a si. Nu le pa le hruaitu upa pawl hmunkhat te ah ziangtin kan fale te damlonak si in a harhdammi an si theinak dingah ti ih relkhawm ih kan run thannak khal a si ih, nu le pa pawl khal in in theihthiam sak ding le kawhhran member pawl khal in theihthiam sak dingah kan run lo dil duh a si. Cun himi kan than awk thluh hnuah, a ṭulmi kan umnak Indiana Public Health Department pawl le World Health Organization harhdamnak lam leitlun ṭuanvo neitu pawl ih in sim thanmi siseh, kan umnak federal, state government pawl ih theihter in tuahmi, in sim duhmi pawl, zaanghlei cawi in kan kawhhran member pawl ṭhathnemnak a pek thei dingah tiin, a nai bik an update mi, hruaitu zate aiawh in ka rak timtuah ih, cumi cu kawhhran Viber ah tla kan run thlah leh ding ih, cumi cu zatein rak siar ding khalah ka run lo theihter duh. Tuzing ah emergency meeting kan nei ih, EC pawl cumi theihter kan duhmi cu a hmaisa bik ah CE pawl, CE zirhtu pawl le CE director ih theihternak vekin nauhak pawl Sunday school zirh kha um tuah a si nawn lo ding, kan cawl hrih lawk ding. Cun nauhak kum 10 hnuai lam cu tu hrih ahcun khawm awknak ah ra tel hrih loin inn lamah rak um in kan kawhhran media team pawl in live in thlah ding ih khami ah, media, live in rak zoh theih dingah, inn lam um pawl khal in, khi kan khawmnak hin rak ṭawiawm thei si timi kha kan run rel duh. Kum 10 ih tlun lam kha cu khawm a ngah ko. Cun kan zoh ding ih a thu le hla umtu dan cumi ricin in, ziangtin kan khawm, nauhak Sunday School zirh kan peh sunzom sal ding timi pawl kha theihternak kan nei ding. Cun innsang damlo pakhatkhat um tikah ziangtin kan tuah ding. Innsang mi pakhat damlo um tikah harhdamnak lam ṭuanvo neitu kan family doctor pawl le health department pawl hnenah simthannak neih tengteng ding. Cun innsang lakah mi pakhat damlo mi a um ih tui natnak nei ih a zum awk a si len ṭuanvo neitu pawl hnenah sim a si lo len, a innsang ah sim a si lo len, cun amahte kha fianhrial in um in a sungkhat khal kiangkap ah um loin, cuih thluh in midang kha pehtlaih loin amahte fianhrial in um seh tiah lungkimnak kan nei. Cuvek thotho in innsang ah damlo pakhatkhat a um ih doctor siseh, health department pawl pehtlaih ṭul, bawm ṭul kan um a si len, kan church pastor a si lo len, keimah hnen khalah sim thei in, bawm theih ringring kan si timi kha kan run rel duh. Cumi cu kan lungkimmi thurel catmi khal a si. Home cell kha tui dinhmun ah cu nei nawn lo dingin cawl hrih dingin kan lungkim tlang. Cun khualtlawng thu, khualtlawng kan kawhhran sungah khualtlawng kan um ih kan ra tlun sal tikah hitawk, kawhhran member lakah ni 14 sung cu kawhhran mipi lakah ra suak loin mahten innsang ah si maw rak um in Pathian thangṭhatnak nei dingah, theihter le sawm le relkhawmmi a si ih innsang ah rak um hrih dingin ni 14 sung kha theihter kan si. Cun a hlu khon dan ding thu ah hitawk ah himi a hlu kan khonnak te hi tin kan zem aw nawn lo ding ih a lengah box kan ret ding ih offering a rak kengtu pawl kha box sungah kanmah te kan thla cio ding. Cun Vision School pawl kha nan timtuah vekin zirh thei a si ih amah lawngte a zirtu pawl kha liability le waiver kha sign nan tuah ding. Khami nan lungkim lawngah nan zir ding ih nan duhdan in program nan tuah thei. Cuih umzia cu midang dang si in pawlkom awknak neih kan si ding tikah, hitawk hmun, khuitawk hmun ih a cang timi kha a um pang a si le Pathian khal in kaihruai ding a um lo ding ih, cumi a um pang a si le cu kan kawhhran in ṭuanvo kan la lo tinak ah khami kha sign nan tuah ding tinak a si. Khami kha tuzing kan relmi a si ih, hrelhmi te kan relmi sung ihsin um si len ṭuanvo neitu pawl in theihternak an nei ding ih, atu nai bik kan umnak, kan uknak Marion County kan myone ih Health Department ṭuanvo neitu pawl ih in theihtermi tawi famkim tein run rel ka tum ding ih, tui hi kan nat hi kan thei cio ṭheh vekin nu le pa ṭong thiam lo te kan um lai hrih ruangah ziang vekin hi nat symptom hi a ra thok ti si len khuasik khuh a si ih, cuih thluh in hahthiau le running nose tla hnapdop tla an ti ko ih, amah lawngte hahthiau le running nose kha a symptom a dang. Hnapdop ah khal kha a symptom a dang, cumi cu yellow color ti vek khin color dang kha a piah ding. Khami tete pawl kha a natnak a symptom ra thok dan a si ih, cumi cu a si lo bik ni 2 ihsin ni 14 ah a langmi, asilole ni 14 hnuah a langmi pawl an si. Kan uknak ih an sim than vekin ziangvek pawl himi hi kai awp ol cuang upa hrangah ralrin ṭul ti ih an sim thanmi cu ziang pawl an si ti si len chronic medical disease, heart disease, cuih thluh in diabetes, lung disease, respiratory. Cumi chronic medical disease ti cu sunglam natnak a neimi, thinlung lam natnak a neimi, a dam harmi, a suak lohlohmi natnak, cuih thluh in zunthlum thisen ih a ummi thlum tamtuk neih natnak pawl, cun cuap natnak, cuih thluh in thawthawtnak thawi a pehpar awmi, respiratory timi cu thawthawtnak thawi a pehpar awmi, himi pawl ah hi natnak hi a kai ol deuh cuang ti ih harhdamnak lam ṭuanvo neitu pawl ih an sim thanmi a si. Asilen himi a tawi caan malte ka run lak ding ruangah in rak ngaithiam awla ziangtin kan kakuai aw ding ti si len kan theih zo vekin cumi tlunah bet duhmi le Health Department pawl le World Health Organization pawl ih an sim thanmi cu na kut kholh aw ti si. Wash your hands. Sapiah thawn na kut kholh ringring aw. A hlum cu sapiah thawn kan kholh tikah a si lo bik second 20, a dai kha si loin tihlum thawn kholh ding ti si si. Cun na hmai tham hrial aw, avoid touching your face. Hmai tham, mit tham, hmai ka tham kha hrial aw ti si. Himi kha ṭih kan tar awk si loin kei tla ka hmai, ka khabe pawl tham loin ka um thei lo. Khami kan tham ruangah a kai ti si sawn loin an run sim fiang duhmi cu na hmai, na ka, na mit na tham hlanah na kut kha faiten a bal a si len kholh ta aw ti si. Khami na kholh, na kut bal in na hmai, na ka na tham si len virus kha a kai thei, mi tla a suan thei ti an timi si. Cun a dam lomi pawl a um tikah hrial aw, a si lo bik 3 feet ah khami dam lo an um le kha hrial tengteng ding a si. Cun kan hahthiau kan khuh tikah napkin hivekte kan neih lo a si len kan kiu in tihin khuh ih khuhmi kha kham tengteng ding si tiah theihternak in nei. Cun lenglam hi miburpi kan lutnak sangka ti pawl kha thiangfai tein sanitizer thawn a si lo len zu thawi polhmi 60% a telmi, alcohol 60% a telmi kha rawi in khami thawn cleaning tuah ringring ding tinak a si. Cun a tawi zawng in ka run rel ding ih, leitlun harh khami cu kan umnak Marion County Health Department pawl ih in theihtermi a si ih, leitlun harhdamnak lam ṭuanvo neitu pawl ih in theihtermi cu ka tuam kha a si. Ka kan tuam, ka kha zaten tuam tengteng a ṭulmi kha a si lo. Na harhdam tikah harhdammi cun ka tuam kha a ṭul lo ih, amah lawngte na kiangkap ah a si lo le mi pakhat a dam lo ti na thei ih na va bawm duh a si len na ka kha mask kha hman tengteng ding si tinak. Cun cumi mask kan hman, kan tuam tikah kan phong, kan laksal, kan bun dan kha kanmah khal ralring tein kan fimkhur a ṭul. Cun kan bun hlan, kan hman hlan ah hri pawl kha sapiah le tidai thawn fai tein kholh ding tiah in theihter. Culen kan hman nawn lo ve tein kan hivek napkin thawn kan hahthiaumi kan hup, cuih thluh in mask kan hmanmi, hmaituamnak kan hmanmi pawl kha direct in hnawm hlonnak ah hlon cih ding si timi kha in theihter? Culen khualtlawnnak thu thawn pehpar aw in ziangvek pawl ha in theihter duh ti si len, a liam ciami ni 14 hlanah khual na rak tlawng in a rak kir sal a si len, nangmah te ni 14 sung inn ah um tengteng aw. Cun asilole damlo khuasik deuh luna vekin a thei awk si len, a rang thei bikin na family doctor contact awla harhdamnak ṭuanvo neitu health department pawl contact awla na nat dan a si dan vek tein zepmi pakhat nei loin theihternak nei aw. Cuih thluh in nangmah na zum awk si len na innsang, na nupi, na fate, na brother, sister khal contact loin, contact lo ti cu neihniam loin nangmah te a fianhrial thei bik ah um aw ti si. Cun a ṭul a si len, Skype talk, Messenger talk vek tlan, telephone tlan na pehtlaih thei tiah an ti. Cun khualtlawnnak thu thawn pehpar aw in ramsung ramleng na family doctor theihter hmaisa aw tiah an ti. Na family doctor na harhdamnak a ṭha ti an lo ti lawngah khualtlawng aw tiah theihternak in nei. Culen tui kan umnak Indiana Governor Eric Holcomb in theihternak in neih vekin minung 200 tlun lam cu um in sian lo ruangah hmailam khalah mibur pumkhawm kan um tikah 200 tlun an si cun kanmah te fianhrial in inn lamah kir sal ding khal kha ṭuanvo mawhphurhnak kan nei. Culen khual na tlawn tikah ziangtin kan tuah ding? Khual na tlawn tikah na dam lo a si len a nai bik ih harhdamnak lam ṭuanvo neitu pawl na pehtlaih ding. Cun khual na tlawn hlanah tui harhdamnak lam thu thawn pehpar aw in federal, state government ih an website ah rak leng in ziangvek information theih na ṭul timi pawl kha rak lila in theihternak rak tuah hmaisa ta aw. Cun na ra tlun tikah nangmah te a hran tein check up-nak tuah ding, doctor appointment la ci in check up-nak tuah tengteng aw tiah theihternak in nei. Cun hna na ṭuan asilole hna na ṭuanpi lakah khualtlawng an um a si len khami pawl thawn meeting tonawknak nan neih hlanah kan lakah damlo an um maw, asilole hi area room sungah damlo an um maw timi pawl kha theihternak, nangmah tein hliakhlainak, theih theinak dingin a lo hruaitu pawl hnenah thuhla zingzoi hmaisa aw, an ti. A dang tampi um ih ka run rel vivo cun caan cem ding ruangah Viber ah kan rak thlah ding ih zaangfah tein rak siar ṭenṭo hram uh. Cun hitawkah sanitizer kan ret ding ih zohman tlun sian a si lo. Na hmang ding, na hman thluh ve tein tan ta aw. Himi hi kawhhran mipi hrangih kan leimi a si ih, cun a bikin himi nehnak bik an run update mi cu mic kan hmanmi pawl le table pawl a par hi nitin zantin thianfai ringring in um ding kan si. Cun kan hnaṭuannak table pawl, computer hmang kan si le computer pawl khal kha nitin te thianfai tuah ringring ding kha Health Department pawl ih mawhphurhnak in pekmi le theihter in duhmi a si. A dang tampi sim ding um lakah hi vial si hrih aw sehla, thinsau tein ngaisakmi parah ka lungawi ih hrelhmi a um pang si khalle, hruaitu upa nangin theihternak in nei ding. Lungawi.